yalengengia kabisa edabwate birukunyo binde byonzi gose yalengia ntwara nande yalengengia kabisa ne tukire Jumamosi ne tukore Jumapili asabali bakieta se kanisa tukire Jumamosi ni semere na ni omwa musasi betnya saibuya nabandi bali mwakiete tukire goro ni gato semere tubina na inumbu ya mwakorete the weekend ye ino bono twajakire wiki nande dokorose wiki tujake boniga mpaka nandi tuko ri ichuma iga ngoira libagari abene ukwaria ni asemambi yaboniga tuchaka monaye na ntokora monaye asinginje yono rumuru bokorosa ritko liao na rokorose wiki anekero ritko ria Jumatatu umanyumuri andonse asoberete na kwaria ni asinjira yabene uchaka mona intwe na ndokora mo na intwe happy weekend. It was just fine. Weekending yake kima tunashukuru Mungu. Tua mwake ile bikiara tuanje na ndato ikiri wiki. Happy to sing ambiole ki afya liko bandu chingangonya kupoa ndogo. No kwegena kwa nenga Felicitas Mbiare amo no mwana. Asante sana omwanchu muligereria no magoko itutu miranire ase wiki nyana inde litikolia Jumatatu. Imeyo morobelyo bwenza kekerotole ntubatatu kuruga igase studio nigoroche babere kolende Joshauta nero yanekire buna chibichana mariogia euro chega bwase TV au andonse asogoto bote kurwa awikira asenjere yo bwikira nukegima twakwareganirie bene no kugena gwitonga naye kwabokire buyabuna tu abokire no nyama kubaka Roma kemake no kugena nga mwensi mukugwena more egere tumirane amo asobwamo karibu sana mwanju moreri ganda soberede kabamo na intwe tumujumbe yato tenga ki wiki ya ere obenje na bodbara sangari tempo ya obokire bone sali kiba mwana junior bia sana igo mwanju moreri ne nsemeri to kurabora ni na kino na ebwa kire na mwa gabo ngakibono robere tina iri tukoliao anekro bon to gochaka wiki nginya sa to bekire na bondo jina na bera be wiki yo mwelyo ayo mutinyo gatatu gona ngoringa to chomo tinyo gatatu ngonya gusukatore to koro mwaka mwaka to ikomotinyo storia abakorno mwaka na erora minyokire kabisa ko mwajumuri genda gutuma SMS ya bono mambia otheina ya inje inkorokuga na iga nkorokoro asense magete na abokire na ne gondo beretie kebago kiao gosikia kiao ritiko oria boniga ikabwase metandao good morning ya bugenda sensemo ya Facebook karagotonyara Ndizi TV News digital sensemo ya YouTube len ensemo ya YouTube Ndizi TV News na sensemo yo to tweet na boto tweet @Ndizi TV News konde karangere kiao yande boyo na bokwito mogwitira senambe yira seskini ya yorabu ekarona nambe yira sensemo ya WhatsApp nyeri nambe yibone se ya miamo ginera sensemo ya digital inambe inigere 0792192834 ineri na boto to mere SMS ya semambe ya boniga ine wazinga kikwa na kirobere di tsukulia asemambi ya boniga goenda ututomera uchumbe yao asenseme yo ye mitandao na asenseme yo ye nambe ye simi koja se studio asemambi ya boniga mashabiki yetu ndonsi asemutubuate tiokorwa team diaspora team apanakosa team following team chini ya maji twabaliganire bene asomorobele bwenza akyo musubati Sophie Kemi Motangi amono mwana Joy korajinse mocha Nyangongo good morning and how are you amashabiki yetu yabo Chris Arogo korajinse mocha Bugisero Raganga nimetenga nole ase omorobele ayora nera ntukumweba noale ime kuraga aliabonya gatani nera ntumaite noale ase omorobelio mashabiki yetu mwensi bi Dr. Nyasimi igorona ndikirete ujumbe awantebyenga kwani Brighton bono na Irani rebene asomorobelio asante sana daktari Nyasimi koronyanchwa no kugena waito bunango tutomera ule ujumbe bono mambia egero totebinga nga ikonye ole mashabiki onsi p bakora wana Kennedy Gisemba bu diaspora twabaligane yabo Cyprian Marubi yabo David Kimori yabo Divina Onkeo yabo Cyrus Bitange asante sana mwensi p Labanonami na entora gutika magega Frederick Mititi ayona mashabiki kwa diaspora mwensi pia semole kwa Somalia ntobato yo Minto Vincent Sure yogo tobwate monokoro chinse mochi ya Somalia na andonsi ya semole wanoga iga senseito ya Kenya eventuru kana ruguru Baragoi Samburu Elgeo Mara Kwetigalia mpaka chinse mochi North Eastern Coast Eastern Western yonsiga iga vihiga iga mata iga Western nabo igoduo Nyanza na korwa Kisii na Nyamira twabaliganiria senjera ya bene aselibo elimo tokubaliganiria nga karibu sana kolende tonyole gwetera senjera emitandao buna twakumanya abego nabako manyora Brighton Makoli as a fan page ya Facebook egere umumanyenga nga yole
kiogo korasi mambe yabono na boigo Ndizi unatoa kumanya Ndizi TV News Digital na otogotoka tuli live kabisa na YouTube Ndizi TV News na boigo na inchi na bokonyora sara on Twitter ansemo yane ya Facebook tolikere egere tokum otumanyenga nkayoke bwaterete bono mambia wasoira seke bago na inde mbarabia ba ogoso Ivansi Kerry Kurechin sama charungai Dismas okinyi mwensipe ntometenga no mulime asomorobulyo sanga na intebono mambia juu ya bazi kiongozi vania onseri mwensipe asimabetete tuabari ndia simambia boni moso imeyo morobelyo moso ene bikoro toretino kwate morosi bikoro to so ene bikoro to kabisa ekerondo jembra nenderete ko tu abandi basimikira bari basimikite kare bono ne riburuga bachakire abandi baje ko rameka baje gwemurunga na ya ture nyinge anina sense meria Nairobi ase metaro itanyarde ke ko igorubuya imperatorige kare go tu nyinge rande ya tuarire amariba sense meyo ko ntumende na county government ya no sense babete babekire merobelyo yokwena kinanga kibago tijora metaro inda maja yonyaraka ufrobu ya yuma jumuri na manga na tokorekana nense ya Kenya inyoro litukula lero umuraibo mubwazi miuro moja wani Kenya rera murodinga mona baraibande matagarua Karonzo Musyoka Wycliffe Baranya amona baraibande Jeremia Kioni nigo bararetina litukula lero guikabagenda sokurobekano wasitoro jira bono kumusana konene nigo kwabeire gati iyo mubwazi miuro moja amo nabateneri babanyanyimbo abuni gongo kwana Inspector General of Police Javet Kome oyotiani na wadena lero amandamana ayu ni gari illegal kerondo jadena ya amandamana ayu tancheiri igatena rasima watapambana anonde bwensi ogochikorobekana litko lya terto nyira Raila Morodinga akamoteina ya tiga gogosereria ba Kenya inchombwate inchebieka na Kome nera kama tena na haya tiga gogosereria ba chuni obzabane bono chinsaze chintindi nigo jajage kuruterna gati y'abanyanyimbo amono mobori bwa simyo romoja raire karare ngasense meri ye kanisa ya Maria naro jiga karotena ya basigari bachire yani bakwera maminja anejingurujiri baire naro jaba Kenya bakare kwenda sense me mitandao na baya kwanta makongu sana malito asiritko uligoro na bebe robono to kanyindoro na mandamano na aritko lya lero gosenga kiyo chikoba sinsemo imiense yake ne kina gitoganyete na ito mwancho muligereria bono ntuma ithinga ningo okotebeke maana ningo kubwati alichi ko Inspector General of Police ose Raila Odinga nigagoteba nera na bwateti richiko Inspector General nera goteba manyanyimbo nigo bakora imirimo yabo bunirobereire na ndotebera mandamano nigari maminja ne richiko who is who inyora litukolia Jumatatu yaeta ntu asiri omwana we university wetera mandamano ine na inderero litukolia Jumatatu na achabayo molembe abanyanyimbo mbachi bakore gasi yabo kore ndeka rotokuri gwetera chinkwana okoraga kiro monto nigo are very tough iga kwane nkwana eka gwatu musimamo Raila goteba arrest me ande tonya gotuma baskari abakabake incho tuonane na wewe ana kwa ana na General of Police Inspector na eragotebanga lazima tutakabiliana na nyinyi kende gions kelimo gochiko kore kiagara it's illegal nkoro na toleli tukolia lero let's wait and see na inki kego kolekana ayo ni gago je kirumra ibwense Dr. William Ruto arasenze yabo German ekrajeta sense meri arakora osbara kona chinkwana na kibakubeko bamatobe yakatienze ya German na ense ya Kenya igara sinse ya kona German ama kwanda Belgium kero akora detaro ya matukane iwerata ya sense ito ya Kenya ayo bono gashawa nero waderede rende bakomura ibwense oira ni twara regisa zintende jikoruterana agashago gakoruterana no mubwasi myo moja bono babeire nzideribuya korengana nemrengo no kupima ikera ndora nonye no moteneri bwa kyombegeri kana National Service Commission nerega kargo kwana erega karotehana ya to kubugoligena wanje no musigari agosekere ine litukoriria Jumamosi na barwete robot rwabo go statement yabo kwathena ya nto gwanja utake kuburukania abanyanyimbo buna na barobaseke ihono kumachikorana lende abanyanyimbo batebrena nse le tekali buya igo nende nto tukwana mangana ayo kera bagende baito baju ikase studio gikora gense yamonenusu kado tukwana siasa na magendo nento chikorira ligoro yetaro yumrai bwense na tara Gusii torena bantu babo
satisfied ne bintato letera osebiri akora bato juguri na mandamano igenzura yukwanda gikoraga enseri ya manenus bato yukwanda igoro ya head of state feast asorongorwa usi naye namangana ya mandamano bato muri mwajumurina naboto tomera uchumbe yato tena ayakorengana naye enga kyuro ja mandamano boigona boro naboto tabiguru yumuraibu ensena taro gongorwa usi no isanegete ne chira jiria toliera usinetaro yae naboto tomera bago tena osamandamana enga ngo subscribe bole kwebangire kwebangiro ja samandamana gosa durgo subscribe ja samandamana yu netaro yumuraibu ensenga kyonyeroje kero acha sorongo orwausi wiya sana libole libono yimintako bulije to tomere ekerengere kya wetera senchira mitandao na wetera sena mbesi miri gurabwa TV yao ni mandamano utaenda usena kyo ya roche andaba igo no isanegete netaro yumuraibu ense asororongo orwausi nyago isanegete na bogo tutomera lichibuli yao nyeto isanegeti boigo na bogo tutomera ujumbe yao kiagera ekerengere kyao ngo count kere mega igasigita seni kya Ndizi TV kagichata message yo korama message yo go daraulisha ndutaite message irengia eli togo somera bakenya ba naye baskibirengere byao twateba ngamandamano naruche abantu bagoteba sensemo ya ugenya mubunge bw'insemo cya ugenya David Odhiambo naruche ga kubolia abamenyi be bunge yaenga amandamano motagete gusena magendero chinga kiechi ne chimbure nyinge ibaga abantu mwenda takwenda mugonda singenjo obosyo bumokorera mugondo boko koraki bokorwa bunalisha bikeli muri antebigega litiko lyajuma agata abona genda mugondo tigana magane amandamano rosi endagera kuru mugondo moko bwo lichisuguli go chiase chi street nendagera ge kuru mugondo igobona ayuna yebiro kole ndarororo agendera gusanga 90 asinche Ngendra kuchitoma bono SMS ya semambia bone kroto kwenda sensemeri mitandao Facebook Ndizi News Digital torana bare ya watu mire chujumbe chaba semambi ya boni ndoche ngata masaboke agote bakorwa Dagoretti South well represented. Let me wish to my family members Jacqueline Machoka korwa Kisii School, Gladwell Nyamecho Primary Kenyenya, Flavia Kerubo, Doris Kerubo yuko Sengero Machoge Chache. Happy Monday. Asante sana kwa chinsema cha Dagoretti South. Abosire Dominica agoteba good morning. Good morning to you. Ekiongozi safanayo onserio nera agoteba koreria nabo nchali high five to Andima Douglas, Jackson Kinara, Adani Kiongozi, Justa Somayo, Abigail Nyanchama, Omwana Baba Mwanda, Lab Technician Lazarus Somari, Isaiah Nyatundo Mosongo, Gesare Eva, Embusurengi ya Keriester, Mogendi Dennis na Robin Onyando. Asante nkolengi babwatre amaiga Nyanchama Priskamo agoteba good morning, mark me present kutoka Manga Isecha, tuko pamoja. Asante sana baba Nyanchama Priskamo asoko baimeyo morobulio akamanya kobeka emoji yo gukwana ni twanchira maigao urachinsemo cha Manga Isecha mete no nkurukuru ensemelia kwani abantu bechinsemecho okoramukaya mwamaiga mangi kigima Takida Kopa agoteba good morning na watazama kutoka jijini Mombasa. Asante sana kwa chinsemo cha Mombasa County 001. Alfredson bin Kifaruson agoteba kwa chinsemo cha Kuresoi North. Sitoito agoteba wakire bya asante. Thomas Abokina ndo tomire ende agoteba good morning brother Brighton and Sarah, you are good people in the studio. Asante. Keep updating us what is happening in Gusii at large. And by the way, please discuss this issue. What is wrong in Gusii? Those couple who were killed in Nyamakoro too. Swali ni, nini walifanya kuuawa kinyama? Discuss it, please. Asante sana. Asekerengere kiao. Dani kiongozi nera agoteba good morning. Agotakere kiongozi safanayo onserio. Nyangaga George Hassan Nyambane. Tasha Wine, Mora, Ndizi TV Digital, Nyapson Tiri, Oyarovin, Onkendi Joe na Ondieki, Princess Pinjez na Lab Technician. Asante sana. Isaiah Nyatundo Mosongo, nera atuligiritu kurachinsa macha sio Kimawe, county ya Machakos, no arime, kwani abantu bechinse mecho.
Thomas Aboke ngane yaba ibuli na beba emochandete kabisa koro Nyamakoro to ando tumire ujumbe ya gatatu agoteba ngaki tukwanire ngane ya sante tokonyora chingaki entukwane magi koro chinsemo chenduma agoteba pamoja na Dominic Mangabo Mochengo nera agoteba good morning, I'm watching live from Pipeline in Mbakasi South Nairobi. I am getting all Kisii. Asante sana mbia mono gendera koba asi umurobilio buya kabisa manjo morigeria simambi yabone neji jumbe mwadomere wedera sense meri yemitandao Facebook Ndizi TV News Digital nindojegana hi Ndizi TV, good morning, let us thank God for another wonderful week ending in this month of March. Yes. We believe everything will end nicely. Brighton, Joshua and Sarah na masabiki onzi na nje na tebire na nao amo ase no onde amo somoroberi Ensakia oyuna rogo Chris Kurbogusero raganga out there bakondani kama kawa kama kawaida no onde ime yomoroberio buya sana nara nero tena abana ba minto morning. Thank God in every season you look good. Have a good day. I think ikisonge kikarukia bere igo ekiona bokera abe kyanya simi. Nandi karibu sana. Karibu sana Nyasimi asemambi yaboni gasomurubelio bwa Ensakia Jumatatu. Ekarako mnyokazi nzemeri yo mtandao na lindole nambara bya batumire omoro batumire amangana abaotana no bari yo morobelio dimkubwa kiongozi vania koruliana bonchali akondani ritunda green good morning simione atuda na good morning akabe komo gasabu akatana Estel kiongozi vania unseri Amos Kamaole Diva Yeskim mama Karigan Gevason Bosire Sakaria Makoli Muginda Douglas Ogega anasema ya kwamba waingie ndani yomoroberio karibu matagaro Kiondi Junior the anere jinse majirija nyaliajo estates wero represented mpaka tamati abanga ibago toke bwato kige sase Edwin Matagaro Bonveri Onchali Austin Nyaga Major L Kiborura Junior MC Victor amo na abande akawadena baboke basoime yomoroberio Alfredson Biki Fadzon awote hano ale ime yomoroberio asemambi yabone korwa tetra back goika kiamo kama no ale ime nomoroberio na bange kabisa Jackson Kinara na no ale ime yomoroberio korwa ali asensema ya tetra ade abakondani Kemi Sophie Motanga then a morning Zara, Brighton and Joshua. It's a wonderful day and a new week that God has allowed us to see. Though wondering about maandamano na inafanywa twice this week, we pray God to intervene and bring unity to our nation. Aduna inji ingine tena. We belong to Kenya. Litukoligi bana ba minto ahead. Ere akargo ichanira maandamano adana aduna inji ingine tura atamere apart from wense ito ya Kenya. Biamono sana mbancho moncho muligereria na ito bese gotugomaga aso gotumekerenga kya uchagiga ase studio. Abakonyar Brighton makoliga ali so mtandao ye of Facebook otonyora Ndizi TV News Digital avon Facebook otonyora Ndizi TV News ensema ya YouTube na bogo to tweet at Ndizi TV News namba neri gorogabu asibali magote banga telikorolekana bujya butambe ngaki okubago tonyora namba yenye tontomere 0792192834 ujumbe ya auto magwedera sinamba yo 0792192834 na nyoro no nye no mpasta gete kurwa kana linga sensemeri ya PH Juma Mosi karabari kukwanda mangana ya unity na LGBTQ na mangana mandamano mbande dina nambi dirkolekana bujya lakini abadedira bono nye save nyebekebe ye mase phone book yao kwa legal Ndizi main watutumira uchumbe ba basta segeri nyanjoka kurwa sensemeri ya kineni pasta bange baba goking ya pasta bange tuarenge baka se general secretary Richard Obwagi no alenga alia kero general secretary ya ito yama ya PH Pentecostal Assemblies of God kurwa sensemeri ya nyangoli isabokale kanisa yerina anointed mission bia mono bono engane ya LGBTQ yara kwanirwe yara gikeriwe ntokumanyanga itakuja ku nkigego cha gokoreka because abantu bari against it completely ebaroche ngachimba wono guchichire koba amangana makonkegima engane ya oyo mtoto masabuka ukwanira igoro yaba abanchani aba banyarko abago itwensema ya Nyamakoro tokero muntu nakumeretie ogosira kwa babira abayiga boyigo botukimbogendera to mtoto masabuke egere this was a police case kolende asebona na babantu bakumetie ende nabo gikuna kugikeri wangankirende gakibakorete kyagera nabantu babwata magendera sibale ende
yo minto na tebete nga in fact ri tukorie igoro nko endaringe mugakanyene nko endaringe umuchanga asigitiga akorende taikiranetie asengencho ya makweria yugo bano nengana yarete tobororo engana yarete tobwoba no bututukanu asenseme ya nyamakoro to ne wording mayagesima igo ntobwatie tumanyanga ngaiya ikire korenda sebono obutukiborobo mbogera obutukimba enderete Starboy Chelsea agothe na morning Brighton na Sara mbemo Chelsea na rori jumbe ya watumiro itira sensemo ya Facebook ringane Sara atebire igoro ya obosira kuri kwa abanchu babire asensemeria nyamakoro to yae negende robotu kiara bono botu kimba endereta aria torore ngigere lakini watu wanajiuliza maswali mingi ngiyeko era ngokora tegentege Edward ngokonya bari abamenyi bense meri ina monto ngokonya abantu ningigere deringaneri ngoyo korede insanga pia korede ingikiagerede nia yake ilikuwa kila mtu anajiuliza maswali kwa sababu hakuna kitu iliibiwa hata kusema itwe gari iwe vinto biwe hakuna kitu ilifanyika nia ya hawa majangili tora baroke ilikuwa ni kuwamaliza kabisa ono ntoko manyaronga why what is the motive behind it tiga DCI bale bwato bumanyi no butukibwabo egere bache basiulinga inki kia koregete intubone toranda toriyo robot korwa DCI tumanyinga ibe ikitumana arrest bakoro osembara kona ntubarna ebanyoruo kora ni amatera to konye bona bondi akibara aboli emirobeli umete maswana mange na mange ande bono mete DCI bono bano eko bate eko to tena to bai chingaki bara korobotuki barore na enga bago ikanini korende Gusii akitiga to tige chimbe chukurusyo monto bogima anya sa tarancha korusi ense yarbi kane mupango ye tiga gukatizera obugima bw'omuntu nchira naenda abantu bali barabaya bagokonya abantu igo bano mwanchu muligereria atiga togikeria ngane yeiga eyene ngane mbe na boiti bondo bwensi bogenderete tali obweka abantu abangi bagenda tugutigirwa chingoma abantu bagenda tugusiria magima igo Gusii yaito tiga totoreke and let us style up atari gusioka no ni gore korkorira mangana yeji ya mangano yemigana TV ya kwaro jo mwana gete muntu gito ite to mwana makebwe myaka 12 asense me ya lift valley gora mukageru oyo atago chukwengenza lakini abwatetwe igobonu garasa mauka y'abanyimbo nese moya meru sonare na rochari meru nyatali tarakanithi umuga kanera naite to mwana oyo no murugioye akabaita neraga akalibichuko igobonu boiti moikanoro sense ya Kenya amangana makongu tiga tusabira umuikoyo abapasta chikanisa bono swaime korama sababene boigo nonyene tali obuiti bweka nonyene bachakira gosona ne chikanisa mbasoete na koibe bintu chikanisa ya Masagara mbasoete bakaiba kiriginto bono mbaliko bwanonye kiti eze asari no moiga koibe kanisa lende igonke tere no ore mire uno bara mubobe obobe akinde na gada na ko saa inje wekabar ko tigararia to banyore mami batukio ndie kikoruba mbacho borabu itongo bogisangio seito nonde imekomo baka engoli if Brendan atena good morning pro no ali me yumoroberi asemambi ya boniga here watching live from Nyamira please brave for me song takolera by Jaokero yonera ade ngobeke rwole chinza jiko ba uje gerana kiwasabire abora beke rugosuka nyambaka juma amini juma kingale lakini nabutokora nagienze koba tatwenda senza miri ni studio Josu akore bina maite obonjuri ibere sato igo maite gale kroto achiraria naria agote yuma jumuriri otorigirindi ngayara goresa ngayara ndagore sabuni ngayara ndagore buno ene bintu agore no bwoyo ebintu ngayagoji no enya gitari kyoraje bintu kyo kwenda driving ngayora egere ebono nani tetura mwali bagerio ara de mwanju muri no rio kode form 4 ngayogoji no na se ojo sama computer bono tigato tebi tumakwirana asentundende yakabiri tukwira asensemo ya magazeti Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Oburimi n'obunda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Twagendete kwiburia nga Kinsaga nekemerio na ritikia botambe kurwa saba kuru baitu Kinsaga na nomaete ekerutete kitioke buye gose chance buya nigo chiare kuye kwa ninya ngini elindi elikwamanya gotiri buya tali chance kuizi toko yega twakaranga segasi ali Kinsaga nigo chiaka yekirubaka kwa igubwa sukigima ne omwanchu murigeria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchu chiombe chia mabere aina ya matunda asimekire meyeliro bali Gusii imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oburimi n'obunda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongorwa Gusii aberengo gotalia imeyeliro bali Gusii imeya Naikuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye ka Kinsaga chibuigo na ndishiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansuwe Kinsaga mbwati imeyo morobolyo yoga oburimi n'obunda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no mwiroro ritukoria Jumanne omurigeria nigoga nitiko gure bintu byogotumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono Ouru Superstores nigo bakohonia kirigento kiriyuganitie aseriguriria kebosani aba Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga emeito ebitabu ebirugu bichi plastic nekitangi cyukubikira mache igatir kohonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka kinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kuvuguria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuigo nabokubeke oda yawo kurwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi amete no wakiruru na bwatobo maene bwaena ngo konywa rebintu nigo ngo imukichio de chisyabo na basi chikeshe bita babarikira nande na make sure eoderi na enana e customer manya no rigete odo korireki obye nabongo bwakera back na matebi na nyora eoda yao na nyerikire nande na make sure nango nyenyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire Ouru Superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna butobwati chi customer wita abange mono chigari chitongo anda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chokchioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We will give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asamagacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Ouru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa Kisii asichina mbichi. Ouru Superstores Limited, the people's choice. Expert Yomo Driving School neskuru yo Burundi ya Kigali ekorwa maigerio yebirasi au ase amagori au abaorokiani go babwatobo manyibo isaine nabo igomba ncherene kyombe kyobosombi bwa para NTSA asekerasi yabi nkorotora maigerio yo Burundi ya Kigali cha manual automatic gose manual na automatic asobwamo Burundi ya Kigali chinene buna chikanta chipigipigi nabo igo Kigali cyobosombi bwa matatu buna Nissan ebirasi nigo bigo chakense mo yamambyango ikachinsa ikomina ibere cha mogoroba noko igorango chakera litkoria Jumatatu wekaritkoria Jumamosi aseritkoria Jumapili tosiegete ekyoganeirie eriogo chaka maigerio nekebande kyao epini ya KRA account ya Teams nabo igo blood group yao ngorwa toroboraro asibaria bakorware gose baganitie ko bange neskuru ningo togotoka somo chyokeroka angene benki ya cooperative
ensemo ne dukenene yokonia chisoda asamange twakere simi weterase namba enoti isano na ibere eyemo inye isano na ibere isano maragatatu isano na isato inye gose noti isano na ibere isato ibere ibere isano na isato isano nemo maragatatu isato gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere eyemo enoti isano nemo. Expert Yomo Driving School, we teach you drive. Chinga kichiabono nigo chiganetie obumanyi bwebirenko by'igoro oburanyore ase college ya St. Anne's kubwatekana ni chikosi chiria bagosomia chibwate chiro erike ase college ye bwegere chikosi buna computerized secretarial IC3 computer courses, web design and computer programming, video editing and sound production, CCTV installation, keyboard and piano, AutoCAD na Archicad. Nkwegelia bariboigo, QuickBooks, Sage, gose Pastel na nyumba ya Timi Building. Na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere isato, isane noti, isano nemo inoti, isato eyemo. St. Anne's College, excellency and competency for the future. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusii. Memano mwanju muri Ndizi TV katorura sensa mirinde yumotimogo katota katubaire eyemase mogo ikasa sensa mirinde yumotimogo katota katubaire eyemase mogo ikasa magasidi tukura kurinto taraikoro cheseme zino jiro na mwaji tumire tadujisome tawasoro toso asekerundo kyoko bateina na sensa meri ya magasidi step na maene asante sana Eric Baraza no mwana Steven Junior good morning gotebanga ndumuko waneti kwani aliyoria taigu ya kineri kiparasa ano mwana junior hono watu wa kwanza masoge maria wakire boneri alright biyasa asogo tobwate bono mambia masubati naro ko Monica Magara oyo bari shabiki reito kabisa wangu igatumirana no munyagitari ali butambasi nyagitari Aga Khan amangana dento agoteba no ali magoteba ngakwani Brighton yabwensemo nigo muri maritati no otolime no mwanchi ono ko Frank amono mwana blessings asomoro bulyo ino komo mpaka omoelio endrende mo gutakaga keki akaya kenyangi aga keki ka happy birthday e pizza roro mwanchi ono ko Franklin ninchengi chebono egere tukwana mange moto byasalebyo egere tubika tene ni nali antu bakumanya Franklin na roro asante sana baba Monica Magara ase okobaime yomoro bulitana mnyoka ali ya Facebook ya Ndizi TV tolenga na ende ngomenta tutaraso asa magazeti kagera togoswa goika tuchigu kumanya liaro ase chinse chiga Dolphin Mora Agotebanga good morning, happy Monday Sarah and Brighton. May your day be filled with good thoughts, kind people and happy moments. Have a great happy new week. Even though I'm late, they usually say better late than never. So niko ndani hadi mwisho. Asante sana. Vansi Kerry, Korochinsa Macha Rongai, Agoteba. Good morning Sarah and Brighton from Rongai. Mark be present. Today being my off day, na rausha wafuatao waende kazini. Elvin Mamake Sheila, Mil Karioba, Dan Kanilongo, Oji Pasi Kwamboka, Marian Daniel, Benta Moruri, Jami Lastibon Kwamboka, Andoroman, Arucho Senior, Frida Moniza, Muhesh mama yao, Dayodi Ruth, Stenzi Babes, Stephen Moses, and all Ensakia fans. Have a blessed day. Asante sana Vansi Kerry, tumedo sana somera maleta ibina bwenerete kulinde na temire. Kalen Kwamboka, agoteba good morning. Okinyi Dismas, good morning. May we start this day with a key verse.
Agoteba akivas egitabu atulikirine kia Mathayo emerongo 21 ekibungo kia ekemerongo 21 gwe ekemerongo 22 nasome nari gitubune gukwana kulendo mwachumulire naye nabo gwesomera. Nicholas Otieno Joey agoteba watching from Ugunja embusurengi yanere nkurobo nchali bo mwancha agoteba niko ndani na Honorable Doris Donya Toto nabo anchali bonsi Kakasonko Koronya Koe agoteba niko ndani Michelle Kerubo nera agoteba morning niko ndani hadi mwisho. Engineer Vincent Maina out there na morning Brighton. Morning Mr. Brighton and Madam Sarah na Joshua producer. Ayadhane juu ya was watching you live from Bostanza BG bamoja hadi tamati. Mugaka kiriyo chao dana riami choki na onde ime unabotambe kabisa. Mweta yete nera kuna mugaka kiriyo timeti Galieta aku Wasome msurengia msurengia na somire ndoche ya Makindu Mamin Makinda Getuma ya gurega iga korase county ya Kisumu awata ya baka mbura gako na gotonya kulende nimbaroche mwenzi asante sana Makindu Makindu yes korachinse mochi ya Kisumu andena ya roko na gusabanga maandamano ga kibintu bitu mbisa leka kulende no kwigena waitonga nabe ayo morembonye kago chikoboro le kiagera ntugete kurwase Inspector General maandamano tayo kulinde teaturaganya torole Henry Nyabuto nerendo chenkoro itivo city Kisii agoteba niko ndani tionde Evan Simbaka nero likire kora chisama cha Doha Qatar agoteba manyagitinge bwakire buya Tomi ncholirimi tokole mirimo nomukia engora yane gochiali Nyamondo pole kwa kifo cha mama Murao Turi agoteba tuko pamoja ukenyi twarorire no tukwanite 20 na banda bange nera agoteba engora yae gochia Eronge village for the death of my uncle Moi Kibaso my sister Dorothy Nyaboke take heart. Asante mwensi bali mwasiriru na bamino tokubatebinga pole sana. Buya ntiganya sa nyare ga kobao buya nanda nyare ga kobao boremu nanda banyare ga kobao morembo bele asinara matanga kobo morembo burapi asinara matanga kobo bokendu buro bonene munabona resumya nyamakuru tumboro no bwa mbororo bano mutena na America baranga kete simi bakeba bera basali bana ali bagondina ngakikenya ya bere bakabono bako bwana turaje tojigo itu ningi kiabete lakini ngawadine tikali ngana irinyare ndikorigere ligwa lakini Gusii yabere bobe karoto kubwatia yabere bobe ntuma ete ninke kebena yisokoro yito gitatura lete buya kana rende namangana makura kite tunyare tokorana kiyo chikoba gochibosio Biamono sana Edward Ondari na kororire na eno limagotabanga mapema ndio best na mange neli tutabwati chinga kinebiro kolende Gusii ito tuonchoreri gaki tobe ekiorokererie kiya gochia sabande twenda sense me magaseti kolende inyorana ninko bolete na ngakiro jetaro yomurai wense yarenge Gusii no isanigete nero ne bitarwete osena mandabano jina gende tenga kyo kwande ngane iyo bo ufontana bolete na ayibono nguri usai na Joshua ayimo minjorimi osemo seraibu injenga monte imo minjorimi because ngojande mambikire mambi saa 12 saa 11 na igire studio bono jenga monte na njemo minjorimi era kama wandine era moseraibu how egarande nera moseraibu agande nera roste bindo kare bone na nya guotari kanya goseraibu kuna koragira gamade ya amuminjorimi no rio monto kwa meririmi medo minjorimi ono mo limi medenderiri kendo mambia orio goboka mambia gamade no yebi kwa rosa dia moseraibu ngoera biro medo goseraibu aria konyora moseraibu matari gotema boba Taligota mafo. Ngakiagota mabaire. Kia nyombale. Mede mominjorimi no liara mweko bugote ana isika mboraki. Etwa nebuga akata ne twa ningie kwa nyogere. Etwa ne yake kabisa takere nyenyo. Lakini mominjorimi. Aira de na bono. Tumete no enjosho mominjorimi. Na mominjorimi nje mominjorimi. Doko na kina bwakire. Bono igona to tena tobe abantu bakoromokia tuminjori kabisa medendero dana no ya ture turikuboka kinende kwa minjori kero kwa mereirie no ni cha ya mambire ri kubwate kwa ndo mondo saa 5 ukanyora tiri kubwate nande kiro njiko limiriri gochiriria menta chikira eboli muri migi ata amma etengaria kubwatrania machari ichaini ge kuigatira anda kwanyara cha kwa cha kupima kilo 18 chuka ya chire kilo 25 no mukarani gago migarende ndo miga
wega eyontu akana ngapana tiga omulimi agokere ekemeri kiae amona yanda mangi Mbia kabisa tuenda bona sensemo ya magazeti editku lero kirombate gazeti ya The Standard. Na nchini gombate gazeti ya The Daily Nation. Ase ringana rimwamu lyaire gazeti ya The Standard nerina bono kurangiriwa nigo kogenderete gati yomurai bwense Dr. William Ruto amono murai bwa mobwasi miura umoja baikaranze bakwanire igoro yense ya Kenya kyagera nigo yarokana kinsasa jintindi ogendete kuruterana ase ense ya Kenya kerondo jena igabona chitiagas Monday banyarukina Monday yegitiagas ekerobono abarai abaendete kumoboli murai bwense Dr. William Ruto amono murai bwa mobwasi miura umoja bani Kenya Raila Odinga goikaranza baje neri jibu yogokora emechando eyeye bwaterere eyeye tarede na koyisongera inze ya Kenya ayundo jenaro airoboto tujonyora se beji ya kane ya gatano na kabiri kurenda barayi abange mbanyarde bagokwana iga sindo jena ogero msoli okubet secretary general anyadika kwana ya mbwango geto school kurenda mandamana aya no gotaiwana okongoreta kuririsa kasaka eyire na abana ngotiga bari kwenda school omo archbishop bwekansa ya Catholic yinyeri Catholic Anthony Muheli na kwanetera gatena ya bono nitakere buna abantu bayigwane kyagera hate speech jingwana chuko turani magende amorembe ne kigendete gukwanika ase ense ya Kenya hanika nanu oyorenge omugavana we county ya Nairobi na kwanete court secretary general France to na kwanda gatena abakenya banke nigo bagendete kutwara ogosukwana nokuburu wechibese na ebintu byabo mbirale ndubuya none kero abantu bakwenda ase amandamano abungati yabali bakwandete igoro yamangana ayo na bange sana ekero bagote bana mpaka Yusuf Kisiangi Supreme Council of Kenya Muslims in Subkem na kurujia basoni adena ga kini nturende ntokabwate omoyego itora matani ninge mutato yarali bagana intutoshereke una Waislamu omotienyo ito o muya omochenu kabisa ayuna rondoje are asigaseti atesana de Beijing tanga naro ai Roberto igoro yichingwana kienda kumurangeli murai wense amono murai bombo wasmiora moja baikaranse baigwane si amatuko arigo jibosio baigo nindo chega iga pasta omo pasta ori oirete otebete familia te nabatika abantu mbari gende abamura bali bagizo basiriti bogima ndoje na bono nigo amangana yo agendete nigo agendete na bwatwa anige twist yegendete na inkikyar kwirate yabebuli na bono dende tigabanda aba fast meda bana mbegete kokwa bana se munu bekenya muru bali na pastors in poison starvation saga not new to controversy ayungo nyonya ritore asebechi ya agati bae kanando jega arambe ready to take grip of weight arambe stars ndo genero ni bwato ko semeria ase amangana ye enkoyo baigo nindoje ase amangana ali ya afya kaseti ya testana ne robertina ense ya Kenya bono nigo ere asa kongumono anene ekero oborweri bwa Malbag outbreak Malbag outbreak bwa basensema ya Tanzania bono ndoje na Kenya nigere hine higher rate na oborweri obuna obora isere gotubuka dakende yonse indoje nyorera sebeje 12 kaseti ya The Standard bia mono sana kurwase gazeti ya The Standard mwancho muligereria nigombate gazeti ya The Daily Nation kulendo Maturi Vincent asante no genda tukuligereria 90 kuruboge sankyo ogoteba noli mimbako mwelyo ngana irobo litose gazeti yeneli ya maandamano yeli tukolia lero kuiranirania gati ya police na Raila Odinga ngana yunige gotebanga arrest me Raila police lock horns bona kiru muntu niga watu musimamo imara police bagotebanga maandamano tayo onyiga kobororo banyanyimbo goika baikira nimirimo yabo bunire na Raila Odinga gotebanga bono mbwate niga mutete mu inspector general police of police Jafet Kome amubwate amuarrest kuri nganeri chiko constitution ya Kenya nigeruwe tobosibole buko hold peaceful demonstrations ego manchumuliria ayonaro ara sense ya Kenya ndochenga ebicha ya Jafet Kome amone bicha ya Raila Odinga ayabo ego nigagocha chinga kyomo waziri bobole ndibwe mekithore kindiki nera gotebanga bone serikali
roikechi kwebetereri kabisa gusuguma lichiko liyo kubeka restrictions goso kubeke bitango gete igoro ya maandamano ikiagere misimame y'abanasiasa nigekoba chukizo nande nigekoba maumivu wochia saba Kenya ayo toyarigeria sepeji ya kane ni peji ya gatana se gazeti ya The Daily Nation waiga sepeji ya gatano nalimo na gatano na kabere ni moligeretenga na kibono chiskuru chikale gutumeka cartels asamangana ichi uniform go kombi abaibuli pi ntwaro chenga wizara ye chisemi ya begetenga abalimu bali bakoni uniform batige kolende cartels bona niko bakali gutumeka asamangana yechi uniform eliyo gukorera abaibuli gosego kama abaibuli igobono ayonto yaligereria sepeji ya gatano nalimo ne peji ya gatano na kabere boige ngane yende irobolito ne ligoro yobo chenu aiga sense ya Kenya bono report enya nigekoro kyabuna abantu abake gose young people nigobono bakale kotugikana babwatu muchando kale kuro kwa colorectal cancer ose cancer ye colony inyora eburuiro boiga mono nigo bwakalire mona abantu abagotu gose abantu bale older adults kulende bono abantu beke goliegeke nigo bakale ko ba diagnosed amo noburuiro boiga bwa colorectal cancer ntochikuligereria ase page ko gazeti ya The Daily Nation and ase special report ase gazeti ya The Daily Nation nimolikeretenga na kiti pickers bono baunchukeire mangana yenyasole eliko bakonya gukoro bururu bwo gukora imirimo asege kigitambe kigima nyorange kero bagotoli China bakoba up to 10 hours bono gukora umuchando igabo gotenena se kigitambe nigo baunchukeire ogotumeka enyasole gose bang ayone special report tochokolegeria sepeje 12 baiga mangana maya asa mangana yechisemi omuli kibega zeti The Daily Nation gagotebanga you spoke we listened and acted starting today the high scorer section usabantu bali banji tamana yechisemi mbachikonyore nsemo yabo ebwate career advice subject to tutorials revision papers and the fun stuff every Monday buna lero segazeti ya The Daily Nation bantoli banchi techisemi muchikonyora a packed goodies igoro yamangana yechisemi ayo manchi muligeria na rairo bolito mono talinge mange asegazeti ya The Daily Nation ayo bono naragende de kobasa magazeti tunalekirongo kwirani asegazeti ya The Standard page gato neri muligerede igoro yomo pasta ori mbakuru asensema ya Marindi Bauru Mackenzie oibono nderede komochiwa igoro yogo kwa abana babera bamura anekera bagatebekana nigo batige twinchara bazagana karo mu pastor yo ade ana batetina bara kora fasting godende bayiga bagasirumwa umuri kibuga sete naligeto mugano motindi igorona kyo pastor yago dana erta manye dingi akubwaterwa nanta usikana dina mangana yogo kukwa basaba babere ekaro akara de amna akomoji bari bare against na marandi ayo sikansa yae nona abu bayirete ebinde byonsi gokorekana na erawo de nebyo propaganda igotego somugano ni gora beji ya gatatu beji ya kane gaseti ya sana niri murikide na bono raira ni ganya riga koteyo na nyimbo na mbwate ateira abanyanyimbo mbwate kero gidura kindiki oyore omugwasiri boburendi boime atere na yaya amandamano yeri tukurero nigo atanje iri igona nembago jiwanja abantu babune amachiko nabayigo nindoje Inspector General of Police Javet Kome oyi Inspector General of Police of the abuna ya ntuntora nod gosentora anjira onde bwenzi ajikorobekana asensema ya matakarwa Neo de abuna ya mandamano nenjere yemo yaba Kenya kurwebirero byabo ekero batarayisanekano yena serikali eta rakora buya ayuni gara sebecha kana bogasoma bwesomero na kiboro bakagurudera na jinsi z'intindi kati y'abanyanyimbo amono mabodi bwa Simiu romoja wani Kenya ebeja gatano no mone rimurudera kibona abaisilamu bande bakaragote abuna amandamano mbuyale abantu bakagotana ya mandamana aya niga kare gosalia omotienyobo oramathani igobona bande bakorana muri gwese aligena Muslims divided as pressure builds on Azimio to call of its protest yani abande bakoboli murai pomogwa Azimio moja matakarua amo na Raila Odinga banyale bagokora amangana yo barangiri office bakora mangana yo kurobekana ayuni garase beji ya gatano na limo beji gatano akabiro mwanchu muleni ge murigedena kibona barai ao bagende to koboli omurai bwense amo numurai bo mubwasi miuro moja
kwa ribaga ryo gwikaransa inde banyare bagusonsora bamanyana narari nga yense kogenda gojubushana ne ababwatani bechikansa awo ebo ababwatani bechikansa awo abatenere byombe biri byabari mukupeta mananati niko bona bakari kobona yaya nechinga kyabaraye batakeri karansa bakwanere kero batena mbwangu igabana barwete after mboni ga yense atakire koira ni rasi se binjia ekwatkana no burere bwa COVID-19 nande okorobekana kobe nani kwagendreire ni gamangana arabe amakong ebeja gatano gatatonda korro neri mulgidena kyomura ibwenze Dr. William Nuto bona chira sense yo Germany na Belgium ekaro barigeti gochigo kwanda mangana amangana yogo kini ujumi ejinse jibere go soko bwatana wejinse jo ibere ense ya Germany na Kenya ense ya Belgium na Kenya igomura ibwenze no achidisco asetaro yamatuko ane asetare yu ya Germany amo na Belgium aindo jina aramarikire asega seti ya testana likunena nigore nande ngende okumanya araliaro ase gazeti yo asante sana mwanchumurigeria ase page ya kabere gazeti ya The Daily Nation page ya kabere ni page ya gatatu igemurikire tena kiensema ya Kasarani asomo cyo Nairobi ya onjokire na kwa base amangana mada suicide cases chiko ba reported gocha se aba nyanyimbo bwangoiga no mworokia onyarako bakago siria obogima oyolenge ase university olegosomera amangana electrical engineering player mudomi oyonyarako bakago siria obogima abwaye chingaki aene tugwebona abanyanyimbo nigo babuli gwe gokorobotuki na koranga inki enseme ya Kasarani amakweli akaleko buchera ata manyiri byayigo boge peje gatatu ne murketegana kimurayibwe kyamakia Wiper Kalonzo Musyoka aboli abanyanyimbo gokorobotuki igoro ye tycoon oyo moyo sireti bugima bwaye gwetera asumo basokano bwepara nyagosira sireta Mr. Pius Musembi Kivindu bwe myaka 50 nomo nigo anyole tuenu mubasokano bwepara lituko lya igoro chinsa 12 cha Mambia ase pare nene ya Mombasa Road ekirobono Kalonzo Musyoka aboli abanyanyimbo kokorobo tukina koirera na kumanyanga na kibo basokano yo nyartko ba ko masokano na kiyo nyartko ba gogo koleka asante sepeji akanene muri kerete umurayibiki amakia udiem Raila Odinga amo no mokonyo ye oyulenge running mate yae asobacho olibwe tamadha karua oyole bayigo murayibiki amakia nak nigo balenga se kanisa emo ya Nairobi ritkuligoro chiga Raila Odinga rutete chinsa se chintindi go cha Sumo Inspector General of Police na gotebanga arrest me ekero inspector aruete onyo na gotebanga maandamano taiyo asense ya Kenya kulele Raila Odinga na mente gotebanga lazima watatoka ili kuandamana epeji ya gatano ni mulikirete na kiyo Inspector General yes na baraikoro Kenya kwanza ngakibono ba mobodyo Inspector General kwenekia ngo active tough on protesters titukulia lero banyalako babako bakangumu kabisa banyalako bagwikira ndimirimo yabo buna abanyanyimbo bege page ya gatano nalimo ne muliketenga na ki millions chikorosi wokurwa se school uniforms endokia draineri abaiboli cartels mbaroro bagutumeka ase okonya chi uniform ase school chi secondary gati chi sambo chi school ndo chenchiroro gati yabo Upper Hill Nairobi school Meru school Kakamega High School nindo che Kisii school asomubika nese county to ya Kisii school yaba mura ya Kisii nigebwate aboroki wabaso ekirasi ya form 1 asomwako yo 2023 baraboroki wa 670 na cost of uniform ase omoroki wa nigere 14,000 wana nabo wakanga aboroki wa 670 uniform nigego cost 14,000 mto Brighton nabo konta ichibese jinirenga ase school ya Kisii school ekera bana bale 670 uniform yaba 14,000 total 9.3 million. Yes, yunere toto yechi school uniform mono ase county ya Kisii kere school yaba mura ya Kisii school ela among the sample school asabana bakwewa 9.3 million. Yes. Iye karo mwana wakana ni
omwana wakana 14,000 uniform yes na abana abali 670 igo wana abaibuli noroche egasi enkongu agati ekisukuru chinde chibe chire sample ligaiga ange chiskuru 10 kere skuru ya Kisii nere gati yabo boigo mwanchu murigereria ase ekarotogenderete ne gazeti ya The Daily Nation nindoche amangana cancer ya colorectal eyo ekalekolia ama colony bono oboroiro bunigo bwakalira abantu abagotwake kurinde korengana na research osine report niye kworokinga bona abantu abake bigoli ebike na ubakale gotwara oboroiro bo kubwatikana na lifestyle iyi bantu bachakire komenya etalingiya igo bono nigo abantu baboliwe ko bamaiso na komenya ubugima boro bujana kurigirire chindagera bakoria na kugenda nyagitari genkyo na kolingoliwa kumanya gusimba bwatu muchanunga munoyo asa mange somera yo ase page 10 gazeti ne ya The Daily Nation page 10 na kabernero ni mulikeretinga na kyantu bali bakwaye chae ase chinga kichintambe mono bono abangi babo gusigati yabo baonchokeire ogotumeka nyasore egere chiko bakonya otakuinyoranga chinzaire ngati nete gokora imirimo aya nigo amo musawo ya mubi miaka 15 netatu yo tigete skuru agaisoanania no kwa echae yo asebono ere agotumeke mesogota nge 10 aserituko omanya koba kare buja ekiagera nigo bagutenena asige kigetambe nabo gwesomera ororenga mangana kya yakagenderete gokoreke kiagere nyasore litangani nekanire esari wikira sebiji ko na kabere nangitiga minyoke twenda sense mirinde i studio nigo ekare kororekana iga buna Kisii County nigo bono yanyarire kego set budget ward based development budget eyo juba 2023-2024 asekire ward era chikonyora 41 million asensemo ya development kolengana na fiscal strategic paper ya the president ya assembly February 2023 nindo jega emotion korengana muri kibuga seti ni gautana gene ni gerigeti chikokora magendro korengana na monyero MC Bito Tajo yore omanyakero bobwe budget and appropriation committee ni gaderuna budget yeye osemero beli babegede ni chikokonya mangana a devolution ayo na se county ya Kisii boiga se bejene margadena wetanchi minyama gose etugo 300 million nigo yanyadike gosira asense meri ya kinomra kera amo nenchara eyo 300 million livestock nigo yanyadike gosiri bogima buaye embere keregende go tu asense mo ya West Bokot ya Turoro korende nande nigo ya chire na makweri abantu basiri bogima bwa bali boda rider mwana naro agetu ne ngoba macharia abantu basiri bogima bono nande bakarikubona ke yature nande ke koneke ya kiabeire ebeje komini yemergede naki university ya Chuka amo ne county government ya Tarakaniti na kibona bagende komina na igoriye kinge kemo ekero county ya abodeneni ya county yo ya Tarakaniti ekarikorawa na mugavana Mutomi Njuki abadane kinge kimbade bagetumeke konde university ya singeremna ekyo ne kiaba asenchera ya bene kabisa yundo jina aragenda koba asiga city ya The Standard ebeje kominemo niyo muregeze buna abanyanyimbo korwaze kiyombegeri kya National Police Service Commissioner na kibono banyarire bakumwegerera ayo nyara kago joruko ba DCI ko ba sikiyombegeri ko deputy inspector general in charge of Kenya Police korengana no munyakiro police abo otebere buna nigo bamwegere komesha buna metabanyanyimbo bale banyara be murunga na yaya komesha tatagere gochorwa ana abantu bale bategetu wajirang chirego kurene nigo bone kyombegie so gina tena yaya nere niga isaine koba ase ekirugo ekyo aina aragendete koba ase beji 10 beji 10 kabere nere murigide na bono Kenya nigo egosereirie ino burwire bori bwanyara bwo gwateka sense ya Tanzania Marburg nigo bwa rakanena bwa tyokerego ja sense ya Kenya ekero bona bakenya baborigwe koba maiso ine beji 10 kabere gaseti ya testana tosombegia semesi bisa tutwende asomotimoko asante sana lakini ndekere kwa komenta sama mangana y'uburoiro mangana y'uburoiro bo uburo egibwate bimanyereri buna biribia Ebola liberero muntu koroka
esioroli and such like ona bo bantu mugora na nyagitari urararengwa kwa kwanira igoro ya floods unegenderete guchanda chinsemo chinde no nyabande togokerete mbura ngane bisyo byembura abande nkolira bale bono kwarocha se ensemo ya Kangemi Nairobi mwana nale oirwa ne mbura karakari kubuka maambi kwa ende school na no Gusii mubero yo taratuka weikabono yo bane mbura chinsa chinde ne bisyo ende chinsa chinde na beko ba ebirero osama kwe asoboriro gwa kwana na ndete kwenda gujime monora kindende ne lina ekarobokara kwambogera amate sarfa amariga na mondo ga gorira amariga yire na ba kwambogera na manyinga no nyerende nekinyesi todebe na ba ebine bintu batebete bibwate na bikwa na bilagera otwaro boriro amariga amanyinga amate no ena so montorende igono na batebete igo kolenga na batatirende bamangana hafya no boriro bobe sana kyagara bwara boitira abantu bakesense ya Tanzania ntwarole county ya Nyamira ya sokiriri uko ya likirenga mbale standby ikyagara mbamaite obobe bwe oboriro boiga otiga tobe maiso na ndetiga twerende bokongo yatusome cyujumbe bina wateba tumaye kwenda se studio karo tukwirana tuchigokorera ria sa magazeti otwere Taifa Leo anene counties na Taifa Leo ninyeganyete ndorengana ki headline yeli tukolero kabekire asante Penina Mongare agoteba kurabo basi Nyamonema mark me present asante sana Joshua Monguru Ishmael agoteba kurwanyatie Komilimani Kinyozi no alime Justin Tongi agoteba good morning watching from Qatar na wasalimia wote asante sana agoteba leo siku ya maandamano tunaomba amani asante Caleb Obara agoteba haya Brighton niko tunde ni Caleb Mokwa Obara kutoka Nyatuoni etuoni Mbese muwe na siku njema asante sana Teresa Kemto baba kura chinsemo cha Murang'a County na enoleme na ende nogende tukutubwatia senchera yobo ikirano Machuri Vincent asante Saron Tita Bwakire mbu yakorwa bo machoge bura bwitongo bugesangyo seito nondeme asante mbia mono kigima asogotuma chiujumu masini bosiboli kurogembo nondeme yomoroberio na omwane mbosho de nakorunya kyogero masagara nikondani agatobegere birikabu ebwate chae uyasana deno bichange examba de nakuruthiru no Nairobi nondeme imbako moerio amaigoja se family yomarmeno kubichage bagotoka sengera ge Kongo mbia mono abungati yabari batumire uchumbe yabase mambi yabone batano barime yomoroberio mpaka omwerio amisi na ningoroje na orimi omoroberi ni krasiogega ukondani ya omoroberio asante Bismarck Mokwa nera wote wakurwa Kisii getembe Nubia niko ndani na my beloved wife ukurwa Sharon na my son ukurwa Eugene mpaka mwisho asante Teresa Kemto baba wote babwakire Sara na Brighton kurwa Murang'a na bakwanirie amaiga mange na intwetwa yanchiranire mbia mono kirage twenda sense mirende studio tokwirina tokorera semya magaseti jero ikorogense ya monenus abagende baitongo kabara studio katwaji gukwa na mangana yumuraibwense taro yumuraibwense nyirina ngaki abagusinaja na ibinde bya twa good simbikirane nando kwanda igoro ya protest ngaki mandamanari turego yabagende baito baikire ande tokwirina tokotebinga ibaikire na ande tokwirina samagaseti ande kotuji kumorikira Taifa Leo na mangana counties turigirina na Roberto asiji county chito toska enero Ndizi TV obwansu bw'Gusii Ndizi TV obwansu bw'Gusii. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya ni bagendrete komochia serikali asogotaikirania amaganio ya bananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali bachikoikirania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane komochumurai bwekyama kya ODM rera Morodinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense yake
mwanchi umurigeria inega tiari agenderete gukorekana ase chinsemo ao imese ya Kenya ekero turachie gusangereria erio tukumanya senchira yo gwikiranu onse yakereri sokoria Jumatatu asemanye Jumatatu ense yemo ya margoba na boigo chinse isato kia nigora chikumirana na inche Evelyn Osero amo na inche Vincent Onyancha ekero kitoko bwatira nere Joshua utakuro somuno akwe boigo tukubwatirana n'abasaki baito korwa ase chinsemo ao nigo turachi gukumanya bunagenderete gwateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu Mstar Electrical neduke konie bintu by'ogutumika estima by'ekinyencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. Mstar Electrical mbabuate chinsege chinde asumu chiwo yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chokisi nigobare aseste chenene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enoti isano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enoti isano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato Mstar Electrical enyagitari ya Worldfit Health Center iyigo toka imejuma chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachi to bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi tomanya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ekeruta gitutu arobore muno mumuso busubwa bantu enchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chihia na chiria chigosona naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosiwa chinchara chiria chemagoko ni chemagoro nkurusi abareri sankwa riria rabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare imeyumuchu Kisii asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba.
nebwatu muchando na nigo itakiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobokorerie gose aye nomoroisia bwijisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyo chigotume akoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools yeri miyumu chukisi nigo bakurwo koryo bobwonsi mpabwate binto buna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chiriechinke, medium, na bwego chirichinene. SIM card pins ejectors, chassis, back covers, gose lead, chispika, looping wire, na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere, imeyomo chobo songo, eyemo nigere asamagacho, Ahuru Plaza, neyende, ekabange na tea room, opposite Uhuru Plaza, asamange, akira mainesimi, asenamba, enoti sano na ibere kianda, isane yemo, enoti sano na eyemo enoti, gose, umwakere jane tesimi, asenamba, enoti isano na ibere isano nemo, isano na isato enoti, kianda enoti. No Limit Phone Spares and Tools. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Memano mwanju muri Ndizi TV kanenda da koba sumuro rwenza kyaritko ria Jumatatu gitariki na 25 mutini watatu mwaka 2023 nduma diskabo ne kende da keyo asegorongo rwa Gusii naginta mayasi county chinde use county 047 eye county ya Nairobi 001 ostisemo awao nchirororo usomuga sobalire lakini Gusii aro ne kende da keyo lakini ngojere yabara siku isimbia bono mwanju muri kanenda da koba mona interest mambia boniga yenero umuro biri umuti kabisa uko jake ritskuriao korosera ritskuriao soko tena ria genderete nabantu aho debina rero tekarira izi ekerobati andani nsemo ya nyimbo nsemo ya simio bao dana kila mtu anaenda mbele wana toma itinga kiyo chikoba asiritko liale tu ina nasentu ndia makaseti ya kabere kadojugo kolera atorore na kyabageni baito na mungunjira bale ngoika bale inde tuja komoroberi bo kwanda mangana siasa na magendero aneka dojugo murekera etaro yo murayibwense na chagusitore na goodies jatiga njibe implemented goserende ne promise to dojugo rire yabo bando dojugo na amanda banaya yo kubugori jisuburi na kibara baroje karabago jase studio asemambi yaboni no sana kwa takuwane gentogete nande nevire nate ukwira neri lakini nevira keigo anyway etaro yumura ibwense nchibuna sara tutaraswa magazeti tokole nchege ntonkera kwana there's a quite number of goodies atutigera ntomaide sebichi kuikirana kulende ngana yango kimono ase enkwana yumura ibwense no morobeli bwe borongo rwa Gusii mone county ya Kisii ne eri aligereria karanga e town ya Kisii is so much congested akorwa idea ngana bakunganya prisons eyerega tigati umucho bosongo banyira ngao egere bosongo eigo eyeronga unga kial kunyalikana yale gokorwa almost immediately egere bosongo toigoke egere toigokiro maito ya becoming a city eline yaro yango kimono gati ebinde binge byangoki igo bono bora mo bulba prison o mete prison ko bagatika tie town nchenkora to me is just a west of yani asengencho inkiego koro shwali ige wanete koirwa asa tambe abantu babora kiniga amagendera igoke asirikali ne bwata malima mange nabe kunyalikana ya eliero buya kabisa ndiga ndoje maganara ko agresi mitima itiga yekira kinina takora agendrake mai ko moyweranga ye agendrake ni asemo ya counties bono kero kugendrake asante ase agazeti ya The Daily Nation ase amangana yechi county neli mulikerete county ya West Pokot
ekarobona abantu bakare go paniki kiagera nigo bwoba bure nga nabo floods kirakosia mangana mange landslides abantu banyore michande menge asumo bwekano litukolia Juma nigo mosubati yo mwanya ariko bagagwa nenkoba kubwatikana nembure nyinge gendete gotwa ase ensemeyo boigo mosubati niga sombetwe na mache floods na boigo mwana akamanya wakwa nenkoba ensema ya Siyoi Kapenguria wana bange bachakire gotama koras chinka chabo ikiagere mbure yue nyinge eyutoro chinga nebisyo asetole kolenda sabande nigo yabeire engana yokogose ikiagera embura ya saliri asiba menyetemo nabantu bakorokora chinsemo cha Rift Valley amone chinsemo cha North Eastern ekerabone nibo yabo yasaliwe chinyomba cha saliwe chichiro chiskuru cyabusirwe igonoro chinge mbura nonyeke gotumwa nchumuligeria na mangana makongo unabona chinsemeji cha West Pokot as a disaster ya beire kabisa na nsema ya Batei Tapach Weiwei Lomuti Lelani na Chepareira wards jinechi ward mbraya nyariko bakego salia asegerenge kenene mono boige county ya Siaya ne molekeire kegima abwase omugavana James Orengo bono batakali kuigwana no mokonyo ya Senator William Oduol ekerobono mokonyo ye anyara ko bagakuruta chinse senga serikali ye county ya Siaya yo nigebwate corruption yebirengo byigoro wanegente kigose ataransa se chucheire ensemo ya ba MCA como alika usikomugania omokonyi bo mugavano yo aikebosyo bwe committee gosekebosyo bwa ba MCA anyare kwerera igoro y'chinkwani chibukuruminka ibole endo nande koranga yagosereire gochakoleta impeachment motion asomokonyi bo mugavano yo koroko William Oduol oyo samatuko abwangoiga ororekanire kwebeka isiko na serikali ya Siaya County gekoragwa no mugavana James Orengo mwanchumulia nonyene ward ya Samburu na iro bolitogabo ekarabona libwago ligo chekwera shilingi bilioni ya monu gutaisano chabekirwe nsemo ligo chikorosiri bwago lirakonya bamenyi ba Samburu kwenyorera amache boigo ensemo ya Tarakaniti nige skuru osenige nyagitali ya Chuka County Referral Hospital ego chakonyora milioni emiyemo eligo chiako upgrade enyagitali yo egere konye abamenyi bensemeyo county ya Narok nero tetigire magega ekerobono chi project chi amachi chinyinge chigenderete ko sirwa abwase chinyinge gati abo chianyorere milioni chibesa ochakwena kia bunango kora bale osenko mitigate bale obokongo bwa macha mayayo konywa ayuaro muchando ase county yo county ya Murang'a nindoche boigo senators nigo kia bolire kiombe kia EACC ochakobo tuki maiga yogo kagiro mna expenditure ase assembly nigo chia kolekira senchira etabwenereti boigo mwanchu muligeri ayona arondo chero bolito asamangana yechi county nabo kwenyorere gazeti yawe gerebwe somera senchira yobo ikiranukegima esenchira yobo ikiranukegima egerororenga naki amangana yechi county chire chi county nechi nyinge chiri kirega igakolinda sengencho ebiro nechingaki ekiagere goragense mone nusobagani baitonye bawo chigwikase studio igo yo minto Brighton ngochare kuyaregania egere basoe ase studio igo bano mwanchumulire na rayo airubulita se gazeti ya The Daily Nation ne gazeti ya The Standard ntwaligereria kolende twatigari Taifa Leo ekero yo mdago chigukunira sinini ekiagara nchendo che na cold kurugaiga ngochare ndoche egerara totabinara ya irubulita se ensemo ya the Taifa Leo torenga nararia ya araseli chikulia lero kolenda sibalibonga ndete utobwatia wetera senchira ye mitandao ndoche nga makindu getuma kurwa chinse mocha Kisuma gotebanga ga kitebya bagusi batuge chingoko amagena niga bwate chibesa aigase county ya Kisumu ligene limo nigo liko no shilingi 200 na ende magena yutayo nigo twale ko Russia Buganda kolenda kora na Buganda magena aelire ga bagusi tiga batuge chingoko bachake koleta magena gaiga yuni yule moja nere no alima gotebali tundi kurwa chinse mocha diaspora
Engineer Vincent Maina echu yabo basi nera goteba following live from Bosansa PAG maandamano tutaanzia Oyugis Kisii Chepilat erokora bwebangire ngosoka ari guchia se maandamano abungati yaba ligereria bali bagendete gutubwate minto ikirega tigatumanye ali airo bultase gazeti ya Taifa Leo buya kabisa ndara ujasi sema ya Taifa Leo na rana sigazeti ya Standard kana rukorera robot koru United Nations report karote abuna Kenya Kenyans happier this year than they were last year. Oh no, na robot Kenya to mwaka oyo monoko bu mwaka oyo walifanya wapi ngojina jikorera kira de mwa juborera nda CPG 13 arena ngaki robot rwaso thena ba Kenya ngo bara mogoko monene wetani omwaka olia jerene I can't, but I don't, that's why I'm asking. Ngai go sabaru siti robot yoro aba thena rende na aba Kenya mubwato mogoko timete na mama ndapana banado de teiga I don't know. I don't know. Tiampa ile asika seti ya Taifa Leo tororena na ali iroborito asinchira ya abene kono ndate korigora igasara nindo kero ndate koigora igo labani onami korachin somocha diaspora ulikirenga peace my Kenyan people morembe abakenya ba minto asika seti ya Taifa Leo jitariki ni meronge mnasema ya kwamba Jumatatu Machi tarehe 27 mwaka 2023 segente tangani gazeti ya Taifa Leo tubordo na Ruto amba Raila nguvu ina Ruto niga moire Raila chinguru ngakia mwa chinguru echi anene asense mayoko robekana ekarabate na maandamano nyongeza ya umeme ikuwateua na manaibu waziri 50 na kuongezea mshahara kinyume na malalamiko ya Wakenya ni miongoni mwa mambo yanayopingwa na Odinga iwewe tena bono Raila ni andate kwa Ruto ni andate kwa Raila chinguru chokorobekana anekero chinguru chomorero osenyongeza ya umeme ikaraba chora aba 50 manaibu wa waziri ikabono jena ikabono go ikaraire mo veterina ndaende ase ogokongonda jisuburi street na rendo bogo maboga ndate gokonga ase wana bwate chinguru choko jena bwata sagutacha sagutacha bono sagutacha kabisa chocha awazenze mo maandamano because watu maandamano ndio justo tebe adana serikali inavyo serikali hibra kuongeza bei ya umeme Ruto kuongeza idadi ya mawaziri zaidi 50 kwa 23 serikali kuongezea mishahara mawaziri wasaidizi serikali kuongezea ya charadi lakini serikali kuongezea watumizi wa umma maruburubu ya usafiri serikali kuongezea bei ya vyakula Ruto kujibishana na Raila moja kwa moja ebina biribia moire chinguru omuraibo mubwazi myuro moja wani Kenya Raila Amoro Odinga ayubono na rondo jarasi gazeti ya Taifa Leo konende na nemurige tena uraibuni kampuni 26 ni marufuku ayutako yasoma kama anafahamu na Ruto atakavyo kata Raila miguu ndio madana hande igere naki Ruto nande agojikona cha agojikoni nto yonda magoro agesiaza iwanze kiboli iririye adana namna Ruto atakavyo kata Raila miguu yani rene ngaki agojiko mobutora agojiko moninta totally physically ende adana kime tena nindire Joshua amagoro because nimepunguza nguvu zake brand de correndo ni kubongoza nguvu montangina na rene na uchop akomotigere ndabe kerema lakini aina rara gazeti ya Taifa Leo lakini rende lini ngana limamundi na Ruto amba Raila nguvu kwa sababu ya vile vitendo ambavyo wamevitenda viko azimio bono morochi maolikire bakonyi baba waziri 50 kwa maminja ne katiba moroja ligoliria mafuta ya mentire amangana ya stima ando nyoreta like mutinyu mutangani umwako happy new year ekero
Dr. William Ruto alingase kaunti ya Mombasa alikochakio mwaka na atebete wazi kwamba hakuna pesa ya kuongeza umeme kabisa kurubono igana guchimotwe. Ono hiyo itakuwa ni mwanya kwa azimio la umoja wa Kenya nganaende ngikiaba ikarotoroche stima ya mentiro. Mwacho muligena mangara sana. Nara mange karotoroche babunge bali ba obomo wa Kenya kwanza barakoma tebi. Ila na tunajua ulipokea kitita ja milioni 10 ili kuandaa maandamano. Iwete mwana Kiswahili. But they know the sponsors. They know the sponsors. They are not coming out and speak. Tunajua mfadhili wako. Tunawajua tutawasema. Ino mabunge Othika Town. Swati yonena tenga tuko tayari kuwasema majina. Tuko tayari. Balibago fundraise ama andamano. Wanogora yani siasa ni ndambe. Siasa ni tindiete kabisa. Anyway, wanchumulia na mangari asa magazeti Taifa Leo. Taifa Leo inanibambanga sana. Yani tena Ikuru ya Mombasa iko hatarini kuporomoka. Ini story nerero ina Ikuru ya Mombasa iko hatarini kuporomoka. Ibono sasa abo sama kwa undani kama yana metena litokara sama mweruzi babo butange yani mweruzi babo nyarwe bono meteke Kiswahili nige kongo sana. Mimi napenda naweka bayana wazi na unaelewa yani yako moyo kwa wasoma. Sana. Na mayana mwandishi no yo mintaiga whatever no yo minta. Yo mwana irogorika korwa korokona Wycliffe Nyaberi. Yes. Ogekerika bya sana igabana bagusimba somete bya kima. Tonsi ndo somete mete to witike usio monto kanga kero kende. Kiswahili ndo kunyara, Kisongo ndo kunyara. Anye to goche basungu ngorochi Brighton alioji wazungu. Na Mildred Mamanyi. Alihoji. Hata mimi na hojingi wenye wasiki Kisii wanasikia Kiswahili igorende we are all round. Na Joshua Joshua nere ni tajriba nabwate bomanyite bo alimu alia igobono nigo ne tajriba abantu basoma sana experience abantu bade experience egetingu nande egetingu nande gesibire kabisa igobono mbiamano mugaka makolio sinde no mugina Salome asosome mwana ino Brighton makoli mbiamano mwaka Evanson Tita no mugina Jane Barongo nande tukuganilio kubwena kwa bwangu mama wene egere na inche ntwaro mogoko kera lituko tusabirania se familia ili mugina mintona igwete bobe mono kabisa kulende niko tugusabira Nyasaye egere amwe afya bemano asokongire skuru na mwensi bali masometi abana ndonsi bali baguserve different capacities. That's true. Twabaganiria baya Bible baito ekiagera mulijitolea mugetiga na kegima egere abana baino basome na kitogote banga umwane kerubwate kende inyoro muiboli buya kabisa totigo muiboli anyakorarira kamatres kaerire brangeti mete dube ajire meto brangeti sikisina mete brangeti baja geto bagatwara ai bugeto monta ko boko tendusi brangeti mote mete dube de bwate dube aji ai shiki kini brangeti no bwa green ai ona to ayo kitu bana kwa kijwa tuko kodra busi tiga to kodre gabo divina testimony agoteba good morning kura chinsama cha kioge nagende tukubwati umurobero medo sabagani baito baikire kulende ntutu bono ntutu to kwa ndari tumayo akibachire usibaikire uraikire tura mnyokenere tukwanda mangana manka semambi ya aboni anajukwanda taro yo muraibwense nantujukwanda muraibwense na jorongo rwagusi na kwana kanda kekati akagenda nyaribali alia ase omcoming ya waziri w'Isemi naenda Nyamira alisironga naenda jinsema bono ntukukwana na etale yakora ngakirujene manufaa gocha somo gusi boigo ntukwana mandamana muroche ya sumir mono ngakiruje igo bono ngoja kwana tro ya manamanga tetwenda sesemire ndi studio to kwena ntokoteina ngakitoko yenda guchusi. All right. Ndizi TV ubwansu bw'omugusii Gusii Urban Bass omugaso obona turi guciko babuna butambe
Igonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemberi Yali na koronyaramba Chenkor kuma MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchunga monyere. Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa nga Faith Star yagote bagagu nga jirani asomorobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonspi #yekebemberi nyoromorobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umuruburi ogugwikia ebirenko binde #ekebemberi Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorari ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boiga setingima ase chishilingi elweyemo nechimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Maete chibasenguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiri buga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi miao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari myaka 13 guche igoro ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora igeka kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goika gesieri na munwa una bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt socks jabol tobwate mezigo ya Canada ne mesigo ende ya China different types utariri imiyo muchokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room number yemo amuno namba 2 na boigo nyumba ya Uhuru Power first floor room number 350